Mbuya mono mono mwanche omoriri onde Steve ekero nderete gotobwatia ase omoroberi oyo ane ekero totagete gokwanera amange rituko riria ekero naende twanyorire na omogeni oito ase estudio nachie gokomanyia amarieta aye ekiagera nabo okonyora ochenchiri gese agachete aa nabo okonyora ochenchirie gose omentire naende title ende omanyete abanto mbaenderete gosoma nabo okonyora omentire title ende rituko ria rero. Nachie goto nachie gotomanyia ase egeka kere bosio korende naende ribaga riabe nogokwarigania ase enchera ya bene obe naintwe korwa bono goika omoerio twakore omoroberi. Aye egento ogokora bono nogototegerera Nabo ogotoma ujumbe yao, nabo okomenta, nabo okomoboria riborio oraganie komoboria ekero to ekero tochia gotebia intwe biki togokwana ase rituko ria rero. Boigo nabo ogosoa ase ensemo eria y'emitandao Facebook otonyore Ndisi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndisi TV News. Okonyora chingaki to tweet at Ndisi TV News, lakini ekerengerio kiao ekero kegenda kogetoma goetera ase enamba ere ase eskrini ya igoro abwo. Bono tiga ndamoe ribaga aragokwania, nere arasimore ake erinde manye gotebia inki rero togokwanera ase estudio. Mbuya mono Brighton, mbuya mono omwanchi omorigereria, ase amarieta nkorokwa Esinasi Nyaramba, korwa ekiombe kia Young Women Democrats gotoka ase omochie o Gusii, togokora egasi ase omochie o Gusii that is Kisii and Nyamira, twakaba twa extend to Migori and Homa Bay County. So eganga yaito ng'ina ekekundi, nokorwanera obosibore, na obokeene bwa mwanyabanto. Igo nkorigereria tore ng'a ning'o ounererigwe, ning'o ochakire gochandwa gose ng'o ogochandwa ase amete gose ase ebinto agokora, twarigereria ng'a oyo ogochandwa ere nki nki omanyete abanto mbaroro okonyora akoripoti ekesi, lakini okonyora ng'a nere obwate amagoso amange. So nkorigereria tore ng'a okay oripotire nere obwate amagoso ng'aki tokomohandle. So at the end of the day yatobera an easier thing komanya ng'a ng'ai torigereretie gochia, na twarigereria mono egento ekerokwa ng'a GBV, being that it's an animal in the room, naende ase gusii bado nigo rere so ebio nebinto biria baadhi ya zile vitu ambazo tunaangalia. Yes. Mbuya kabisa omwanchi omorieria ekero bono kwaigure notore ne Sinas Nyakeramba ekero tore nere Nyaramba ekero tore nere ase studio ase mambi ya bono iga ekero tochia gokwanera amange ase rituko ria rero namange tochia gokwanera Nonya kere rituko ria education namange togokwanera ekiagera ebinto ebi ebinge bigokorekana ase ense yaito ya Kenya nabio bigoika biasari ase amasomo aito ase ense yaito ya Kenya. Ekero tobwate gender based violence enyinge igo amasomo abutoki abutokire abana mbakoenda esukuru. Igo nonya ekero gender based violence ere enyinge ase egasika aria mogaka na omong'ina mbakonyara go provide buya abana babo baende ase esukuru. Bono namange torachi gokwana ase rituko ria rero, igo naire ribaga riabane gokwarigania, nere namwariganire ase estudio, nkogotebia tore etopic togokwanera rituko ria rero, gose nabo oranyore yabekirwe ase etv yago buna onyeroche, lakini ning'irane ase ase naramobori na ntwatwara amatuko a 16 days of activism. Koratotebie ng'a amatuko aa ama ng'aki mwarora buna ere ekiombe kiaino, mwanyorana ebisango ebi, gose obobe obo bwakeire ase ebinyoro. Mbuya mono, amatuko as a 16 days of activism imeisha a few days ago, na for the 16 days ebinto okonyora okorealize na ebinge, but I usually say takoganya mpaka 16 days of activism chiike omenye gochaka kominyoka, yaya. The first thing omonto obwenerete gokora, nobwenerete komanya ng'a nki ke nki ngokora korwa January mpaka kaa toike November tomanye gochi gochaka 16 days of activism. Number two, the FGM in Kisii, ogosara kwa omwana omoiseke gose okwarokigwa kwa omwana omoiseke in Kisii still is in the highest. Ase emap ya tracking igo tore still on red. Imineti ng'a ebinto togokora bire ebinge. Naende togacha korealise ng'a abanto ba bagosara abana abaiseke na abanto baria bato baria tosomete, nabwo totagete abana baito basarwe, na baria bakobasara who are the cutters, na abanto bare nyagitari plus the CHWs. CHWs in community health volunteers because they are the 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 first doctors togoteba ng'a they are the first village doctors. Nabwo abanyagitari abatang'ani, omonto agotang'ana goika era, omanya gocha gocha nyagitari. So yatobereirie egetira ake, according na ng'ina to expecteti ng'a goikera bono iga, abanto baito babwenerete gochaka komanya ng'a tobwenerete kobwaterana egento eke iga twensi togekore, but ng'a ogochia gokonya gokora Brighton, tindamorora. Number two, esegi ya nyomba ase gusii that is domestic violence, still nere igoro. Naende bono iga ekero ekoba igoro, iga ekoba fifty fifty, omosacha ngoakwa are, Omokungu ngoakwa are. Ekero tokorigereria on defilement cases, both the girl child and the boy child nkoba bare defiled. Tokorigereria on rape cases, twanyora ng'a ase rape cases, abanto bakorepigwa abange na abang'ina abagotu. Na I want to just say ng'a ebinto bigokorekana gusii ebinge ebire biri bia. Chisese chiangete. Ekero ngotanga chisese chiangete sometimes nabo okonyora omonto akorete egento mpaka gwasinywa ng'a omonto oyo iga, obongo bwaye Nyasaye iga airete ng'ina agoteba ase ebuku ng'a igo ngocha kogura amonga aino, mbarusie omoika one, mbaru nonya na omoika oyio chisese chi chi chisese gose chi animals, oria bwa echianimo bwonsi tokonyara mokonyara gokorera mokorere omoika oino, oria otabwati kende gionsi, otari korora ng'a this is this is bad and this is good, ogokora egento buna ogokora. And then in these 16 days of activism, there's something that we are looking at. We are looking at a situation where abana chinyaroka abange batwarire obosani ne chinyaroka chinde, na abana abamura abange batwarire obosani na abamura bande. So 16 days of activism tari only ng'a GBV tokorigereria, tokorigereria the broader way ng'aki ecounty yaito ya Gusii, gose abana baito, chifamiri chiaito, chisukuru chiaito, ng'aki baikire naende ng'aki baenderete konawiri. Buya kabisa Isnas, ekero bono naende igo tokwan togende gokwana, ekero mwarigereria amatuko aya 16 days of activism, mwarana omwana omomura gose ngochi tore gokwana omwana omomura, mwanche more rituko riane nigo torachi gokwana igoro ya ogokinia omwana omomura parenting, tororane nere ng'aki are, nare under yaani nabwate emechando ende erairire nonye na amasomo aye tabuya, tochi konya kwana aywo korende nabwo torachwe toramanye na amatuko aya 16 days of active activism inki bamanya naende inki bairera. Gwatebire ase amang'ana ya abana abake, mwanyare bakare gokora obwanchani, abasubati ase abasubati, na abamura ase abamura. Inki kiairire ebinto ebi gokorekana, naende ebinto ebi ekero bigokorekana nko affect bire education naende ekero rituko ria rero rikoba rituko rie chisemi ekero togokwana ase omorobio bw'esaki esnasi. Yes, nko affect bire education so much because at that age egento nkero ekero omwana achakire ko engage in amang'ana relationships gose amang'ana ya obwanchani iga akonyora ng'a ochakire gosira from the angle eria ango arenge. Onyore orenge gosoma for 2 hours bono okonyora ng'a chinsa chiaye chinyinge ne chia emessage, ne chia ogoseka, echia ogochat. But ekero omwana oria atarachaka gosoa into relationship nabwate time yaye full. Number two egento geko gekogera these relationship chiachakire koba ororo, Kisii is growing very fast. Kisii is among the fastest growing towns that we have in Kenya. So everything is being done in Kisii. Kisii nebwate I don't know kama na obongo bwaito omogusii ntore entrepreneurly ntore igoro sana. So in the entrepreneur mind ya omogusii kera egento kebwenerete go exploit. So we are exploiting a lot of things, we are exploiting a lot of the western life. Kwanyora ng'a kuna kitu inaitwa LGBTQ so I will not LGBTQ no no ne ne obwanchani boria boko surround around lesbianism, homosexuality, transgender, omonto ore trans, so bonsi pi nabo bakorentwa amo. Kwanyora ng'a abanto aba iga nabo tore babwate gusii, naende now as a society ntokonyara koba accept but they are there and they are very many. So their influence ase abana baito iga ere igoro. Number two, omwana oria akogotebia ng'a nkanyora eboyfriend, eboyfriend ekang'atia entang'ani, eya kabere, then na eya gatato, I thought of instead of killing myself, let me have a girlfriend. So this girlfriend is doing everything to me and she is good and that is it. So ebinto mbiro bigochangia like izo heartbreaks and then number two, kwamiga omwana, onye na abaibori, I want to talk to parents ng'a takomiga omwana komorina ribaga. Kwari na omwana ribaga pi Brighton, omwana oyo atagete gosoka na ngochia aria agende atare komotebia enyomba iga iga okobera, kwanyora ng'a abana bao boka nyomba babere lesbians, babere homosexualities, babere chigay, because you have surrounded a wall ase bare. So abana baiga mbataka kogenda isiko bamanye ng'a nki ke kere isiko but because of the walls chiria obegete, bateba ng'a okay if daddy can think we cannot go out then we can do it from here. Number three, what they watch and the content abana bago bakoegwa. Who speaks to your kids? Ekero togocha gose ne ekanisa gose ne esukuru mostly esukuru ebinto mostly bikorwa korwa eschool and the programs chiria chigokoba. So plus ne ebinto ba chicontent bakorigereria ase chitibi. Ase esukuru ng'o ochicha nki abatebia and how do you know they usually see because omonto omonto ore in love will always portray the love. So abana bateba ng'a wow that was so beautiful so I can have it, I can do it, it's not a crime and all that. Bagosoa ase akaombe karia bas that is the end of it. Naende babeire abange. Yes. Mbuya kabisa omwancho omoriria rero nigo tochi gokwanera igoro y'ogokinia omwana omomura, naende ekero totagete korora ng'a omwana omomura nigo ebirwe. Ase amatuko amange twabeire togokwanera omwana omonyaroka, na ebinto ebinge bigokorekanire ase omwana omonyaroka, FGM nere oro ogokururwa nkoro oro, naende tokarora na omwana omomura, abanto bagateba naye korakwana na omwana omomura nere. nere ere ngai akobekwa. Ekero toroche na omwana abamura abange badropire nonye korwa ase esukuru basoire ase ebinto ebinge, riria twataka torakwanera igoro ya omwana omomura, korende twataka torakora erecap ake igoro y'amatuko aya 16 days of activism aya akorekana. Lakini rende nkoirana tore ase etopic yaito ye rituko ria rero, gokinia omwana omomura. Igo totebe buna aye oroche omwana omomura bwebiru. Naende inki oroche kerakorwe? Nabo ogotoma ribori riao gose uchumbe yao oratache gotomentana, inki oroche na omwana omomura bw'ebiru ase ore iga abwo, naende kera ebiru inki getakeire gokorwa ase ense yaito ya Kenya. Igo bono omopira noyo genderera gototomera uchumbe yao goetera ase enamba ere ase eskrini yao ekero ndoche Mokogoti, oyo Joseph Mokogoti, aonte inwe are ime y'omoroberio, agotebi tobwati buya kabisa ase mambia ya bono. Mbuya mono genderera gotoma uchumbe yao goetera ase enamba ere ase eskrini yao igoro abwo. Ase nase totaragenda ase ensemo eyio y'eng'ana ye rituko ria rero, ebinto mbire twataka torakwana bire bitato. Naroro ase ensemo y'egaseti ye rituko ria rero ya The Standard nigo yabwate buna kangaroo courts nachio chiadinaire abanto baria bakounererigwa oboene bwabo. Ng'aki orakwanere kangaroo courts eye na nonya na abana ekero bakare kounererigwa, abanto bakare goikaransa inse ye ripera banache ekina eke. Kangaroo courts chiatobereire omochando as a team of HRDs. Kangaroo courts chiasaririe ebinto ebinge, chiasaririe emechie emienge, chiaunereirie abanto abange. Baitu nekero okonyora omwana abeire defiled, mwamanya goteba ng'a yaya egento eke geikaransa ng'a ne efamiri, mose okwanyora ng'a mpaka omochifu gakoba refer back to the kangaroo courts. Then mwaikaransa, omwana oria ounereiri noyo are, Mwaikaransa, mwasaba chiribube, omwana oria obosibore bwaye na obokende bwaye bwagenda igo. Omwana oria noikaransa chiribu chibere ng'a okoegwa ntata, gose mwanyora abana abange chibesa bakoegwa maximum ri 20,000 for a defiled girl. Omonto oyo osaririe omwana ogo, omogurire oboiseke bwaye for the rest of her life. This is something omoene oyo agocha komenya nakero ki bagakana ka. Then mwamenyire komoonia ase chiribu isano, chiribu ibere, na embori emwamu, gose endabuse cleansed mbori eria nonya omwana oria tari koegwa rende bono aye gwamania arie, atebe ng'a yaya mwang'ete a special meal korwa ase embori eria tiga nainche ng'abere. Omwana oria iga agotegerwa enyama onya konya kong'usa eria eng'omo, amani na ebinto ebiya na abagaaka bakoria baria ba kangaroo. Bono omwana oyo rende mwangokwanera nere obwenerete koigwa rende bono the best part of it nere aye atebe ng'a okay it's okay nainche nanchire kwabera. Number three, e kangaroo courts chiabeire like they even sometimes threaten ng'a nkio nkiokoimokeretie ekesi korwa iga iga okaira Bosongo polisi, okaire polisi ase gete, okaire polisi ase gete, torenge iga ng'ina abagaka, ngete igo gwatochaete. So it makes women baba like they are confined. Bagosiekererwa ase gete ng'a ekero obwate omochando, tobwenereti gosoka isiko ye family kwanza gose ya omotureti ogo gose ya assistant chief, otarakora one two three korwa mosinyane. Chikesesi nchire ororo, chitabwenereti gokwanerwa goikaranserwa inse. Ekesi buna ya defilement, ekesi. Ng'aki omwana osarigwe? Naende kera omonto namanyete ng'a amaene omwana osarigwe na evidence nero. Inki motagotigera omonto oyo iga agende, abekwe ime aria, anya kobera ase agwenerete kobera, abanto batigare na obosibore. Number two, omonto oyo mokwegena motagete goikaransera kangaroo court, rero moikaransa. Bakane elifu mbili, mambia bakane elifu tano, mbarenge agocha gosaria, nomocha goisaneka ng'a omonto oyo goetaniri kogamberwa na kangaroo court. So ngotebia naende nakwanete last time ng'a aba chief na aba assistant chief, baria mokoirania chicases chia defilement, chia domestic violence, omonto oakirwe emioro, omonto obeterwe omoyio, omonto otara otindachirwe egekuba kego kegotota, mwamanya korire ng'a genda moikaranse nse mokwane ng'a ne efamiri, kegosinya korwa efamiri momanya gochicha. Where do you think if I have an husband okong'ita, mama omwabo agocha goikaransa antebie ng'a bono omwana one ogosire, moire gochia bosio. Ekero mwamoirania gocha ase ende, mwantebia ng'a bono makobiara ache gontebia ng'a toikaranse nse tokwane amang'ana aya tagocha gogoaka. Ekero bagoteba ng'a tagocha gogoaka, does it really mean ng'a tagocha gogoaka? But when you take a step forward, gwaikire gose aria kwenda ase epolisi omonto aye agos nabwatwa nagoswa, that is more enough than gokira. Yes. Mbuya kabisa ekero nderete gotoerera igo ase amang'ana ayio. Boigo narana abasubati aba basogete gose banywomire nabo bakare go push abanyaroka bagende amang'ana FGM. Tori gokwana omwana omonyaroka lakini ebi nebinto biri bigenderete gokorekana ase ngokwana tore omwana omomura Omwancho more, lakini mbire bigenderete gokorekana ase ense yaito ya Kenya, naende mbuya tobikwane tomanye gosoa ase etopic eye rituko rero. Abasubati aba basogete, nabo bakare gosuguma. abanyaroka bagende gosarwa. Inki nakero gekoirera naro korwa ase chinsemo chinde nonya nkericho iga aria, nonya nase ekaunti ya Kisii. In fact, nateba ng'a Kisii abanto togosuguma nintwe aba tosomete, abanto aba toroche obogima, and mostly the women who are in marriage, timaeti gento ka nabange ekero okoboria omonto ng'a why did you have to decide koira omwana achie kwaruka, Bakogotebia ng'a you know I underwent FGM, it was not a big deal, so my girl can also do it and I think amanyinga aria amabe nabo mbwate korusia omwana. Who told you ng'a amanyinga naro amabe ase omobere bwa omwana ime? Number two, it is just something kere mental, egento keria kere ase obongo bwane, mwana one atarogeti iga agochi koba omosang'ang'aru, mwana one atarogeti iga agochi koba omwana omobe, mwana one bono ekero kwabekire egento keria in you, okerusia na akong'u, that is part and it is my culture. But at the end of the day I'm asking a question, this culture that you are performing, this thing that you are performing to your girl, do you really know the repercussions? In Gusii igo tobwate chinywomo chinyinge chigo separate than chiria chigosoa. Otokonyora ng'a ase ase ewiki abanto bago separate ebare up to ten. Baria bago twakoranire twakora genda bwo genda ogende seino genda tigare seito. Na baria bagosoa abare batato gose bane. Gose kwanyora na abagosoa nabarobwo bare onde seven eight. Bono enamba eye egosoa na eye eyogosoka iga emachete kogenda parallel. Ase ki? FGM inachangia a lot in family breakups because ebinto binge ntori go understand naende ntwatebetigwe. Number two, ah, ri- riria kare abana bagasarirwe lakini bagoikaransa okwana na abana obaa chimbu chiogokina obatebie this is how you're going to behave as a lady, this is how you're going to behave as a, a, a woman in the house. Bono iga Igo tokogenda twasara omwana o 2 months, 2 years, 4 years, six, emiaka emenge pi 6. Igo ngosuguma bare aba aba Ekero ba- bagosuguma naende at the highest rate, nanyorete abana bakora even from the US, bachaka okwaroka gusii naende bakora bakora ki? Na ekero bagocha igo, mama amakobiara gose mama ominto omoibori, na inche ng'ina omosubati, osorete omochie oria gose omosubati bwa omochie, intwe togoaka edeal. So mostly, Abasacha abange mbamanyeti. Abasacha mbari This komanya. thing is done within the women, na I will just tell the men, naende ntagete koa abasacha warning ng'a manyango ng'a ekero mokawarwa Nairobi orente omwana aka gose ng'a abana gochia bare gokwania mama, inki bache gokora na abana. Mbuya mono ase nase tonde ase omotubo omoke igo tokoirana tomanye gochaka gokwana omwana omomura igo torende ase ensemo ere studio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Kera emambia y'amatuko y'ewiki gochakera Jumatatu goika Ijuma, chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa isato, ime ya Ndizi TV. Buna botambe togochaka rituko riao ase obwansu, ntomanyete namange akorekanire korwa rituko ria igoro na obotuko obogima, korende bono emambia nigo togokwarigania ase omoroberi obwe ensaki. Omanyete Sarah, nomanyete ensakia? Ensakia. Ensakia omanyete na omogaso gete, omanyete maambia. Ewa. Omanyete omonto agoteba naki tiga ndasokie ekerogo isiko, Ndanywe ensakia. ndanywe ensakia. Naende ensakia omanyete nebwate vitamin D. Nebwate. Bono intwe omwanchwa omorigereria ntoragotiga magega, maana intwe nabo togokoa evitamin D gete. Vitamin D. Vitamin D. Ehe. Omorobio noyo omoboka ogochakia na korosa rituko riao ase enchera endonge kegima. Ensakia ya Ndizi TV ase ogokomanya igoro y'amang'ana a siasa aria atekire, obochenu, chisemi, richiko, naboigo igoro y'amang'ana y'egenka. Ekero gwaikigwe echela buna eria ya Kamiti Maximum Prison, egitire, igo emineti igo otakeire obenye emari baka okore egesibo kiao keria gwasiberetwe ase echela eyio. Umerana na Sarah Ontita na Brighton Makori. Emetandao Facebook nigo gotonyora Ndizi TV News, na ase ensemo ya YouTube nigo gotonyora Ndizi TV News, na ase ensemo eri ya Twitter nabo ogoto tweet ase. at Ndizi TV News inde tonyare tokonyora uchumbe yao ase enchera y'oboikeranu. Boigo nabo gotonyora goetera ase enchera ye sms, gose baria mogotorora korwa ase chinsemo chi'amache ng'umbu ane onsi ase more tokoroka diaspora, nabo mogotonyora goetera www dot ndizitv dot or dot ke. Otarasoka korwa nyomba mwao, nemambia yao nigo eraonchorerie ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ebundi engiya nigo ekororekana rituko ritang'ani agoika ase emeremo yao, nemashini eria agotumia, gose oboseera bw'emeremo yao nigo bokororekana magega y'ogotumia chimashini chingiya echio chigotoka ase eduka ya Gusii Star Shop ime y'omochie o Kisii. Nigo bakoonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi-blow dry, chi-blender, chi-hoover, chi-car washing machines, impact drill, circular saw machine, erouter machine, chibetiri, chimashini chi'ogosonera chianga, welding machines, chigrinder, chipower saw, wood working machines, chichaff cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, chiwater pumps, chigenerator, chisolar panel, chi-engines, chi-electronic wooden plane, nechinde chinyinge. Batarere ase eduka yabo ere ase ebara ya Kisii Kisumu Highway ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Naboigo mbabwate eduka yende ang'e nebenki ya Family Bank ime y'omochie o Kisii. Baakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isano na ibere isano na isato, ibere mara kane, gose enoti isano na ibere, kianda isano nemo, inye isano na ibere, isano na ibere isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Peak Uniforms and Sports Centre nigo bakorosia na koonia chianga buna chi T-shirt, chia round neck, collar T-shirts, chisweta, chishati chi'emekono emieng'e ne chi'emekono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere na ebi'ogotuba omoito, chitracksuit, chipajama chi'okorarera, emepira y'enkoyo neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chie chisukuru ao ao. Naboigo ngokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga, gose labeling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building ime y'omochie o Kisii, eyio ere ang'e ne supermarket ya Shivling, gose omwakere esimi Ruth ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isato kianda, isano na isato isato, isano na emo enoti. Peak Uniforms and Sports Centre, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi Nebinto bi'ogokorera chigosori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono bono omwanchi omoriri o Ndizi TV naende ekero togenderete koba ase omoroberi oyo twarure ase ensemo erinde ye studio naende bono twairanire ekero tore ne listeners ekero togokwanera amang'ana amange. Ekero rero to rituko rero twataka gokwanera igoro ya omwana omomura korende totaraika oo ngoika tore ororo amang'ana amange tokorarechera tomanye goika ase ensemo eyio. Ribori ndire omonto amboreti agateba buna omwana Oyo obeire defiled ande nomonyaroka, ng'aki ngochia are oba affected ekero ekina kiaye getaragambwa buya naende oirane esukuru. Totebe omwana nesukuru arenge oba defiled naende oirane gochia ase abana baria bande. Naki omwana otakeire korigereriwu nonya nesukuru naki etakeire komobeka abwo nabo tokorere korwa ase ensemo eyio tomanye gosoa ase omwana omomura. Number one, omwana oria abwate gokorerwa egento gekorokwa trauma counselling, counselling ere tara. Mpaka aike accept ng'a nyewe giahapeniri na kende nki oranyare gokora. Then number two, omwana oria onyore ndi okobuga iga arenge gochenjiwa korwa esukuru eria. Onyore omoibori gakwenyara iga agochenjiwa. That's why usually say, omwana oria oba defiled ngotema tore twabarusia ase efamiri, twabaira in a safe house where atabwati onde bwensi. Korwa aria ase environment eria abete defiled, omwana oria okira na abana bande babete defiled from other areas, bakwanerana bamanya ng'ai omanya ng'ai ako agokina gochia. Because in the same school, ekero agoeta kuna what we call stigma stigmatization na discrimination ngotoka ere. Iga agochi goeta abanto ng'a weh kare kare. Bono ki bakonya komoraga, self esteem yaye iga ekogenda. Omwana oria can either go into depression, naende omonyore omwana oria bweitire at a very tender age. So the easiest and the first safest thing na omwana gokorerwa counselling after medical attention, counselling ebe ororo omwana oria arusigwe in that environment. Onyore takonyara koirwa ase efaosi, airwe maybe ase magokoro, gose airwe ase omoiri orare korwa. Na omoiri oria atebiwe what the girl has been going through, so as amorende bono, ng'ina amorende so dearly because again, there is a spirit ekobwatia omwana, ekero omwana abeire defiled. Okonyora akoba defiled iga iga mwamobisa gochia ase gete naende ogenda oba defiled. Naende mokobisa gochia ase, naende mokomoira nonye na ekanisa ime naende oba defiled ekanisa ime. So number one, counselling eria nkomworokia ere ng'aki abwenerete kwerenda, naende ng'aki agochi gokora, omwana oria obogima bwaye bochi gochange korwa aria ase are, gochia obogima obuya. So ekero omo omonto omwana abeire defiled, naende nabo aroche culprit eria ng'a noere, maybe agothreaten gose akowalk naki naki chikangaroo courts nchikoba nabo chimbe. Omonto oyo defiled and is walking scot free, Takonya koorokia ng'a am still free I can still do it. Omwana oria self esteem yaye, omwana oria agodevelop obwoba, omwana oria bwenda bwe isolate, bwe obara gaki igaa iga withdraw korwa ase abana bande, mostly okomonyora ere are bieka because ya obwoba boria okonyora abwate ime yaye, oba anti social. Omwana oria onyore ng'a omo omwana ogochesa ogoseka, omwana oria irana owithdraw, osookire ase eng'encho ning'o ngochi gokwana nere. Onyore natebetie abaibori, bono nabenga like I, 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 I was not even to say about what happened because nabatebetie kimaete ng'a you are my defenders. Mwaikire, mwatigire omonto oyo ogochire scot free, iga emineti you don't care about me, you care about your name, you care about the money you were given, you care about the man more than you care about me. So omwana oria next naba defiled tagokwana, omwana oria nanyore omochando tagokwana, naende onyore kona onyore abana bande bare ase efamiri eria, Obakorigereria what had happened to their sister gose to their brother, ba withdraw tari ng'a anyway ata ukiambia daddy atadu Atafanya ki? yes. Mbuya kabisa bono toirane ase omwana omomura. Ekero togokwana omwana omomura Esnas, omwana bwa omomura ere bwebiru gose nainyoire koreng'ana na ebirengererio biao ekero togochaka bono ase omwana omomura. Omwana omomura Konyora bwebirwe, Konyora bwebirwe. konyora bwebirwe because previously otwakwanete sana igoro ya omwana omoiseke gocha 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 mpaka ase twaikerete, but togacha goaka esabu ng'a yaya, omwana oyo togotiga amaye korokwa omomura, ngoteseka are, omwana oyo nkoba are defiled ng'ina mwana onde bwensi, omwana oyo iga ngodrop are korwa esukuru. Ng'ina the same the same way abaiseke bagodrop korwa esukuru because of teen pregnancy, omwana oyo omomura ngodrop are korwa esukuru because tarochi matumaini, onde taiyo omorigerereti and they reach a point bateba ng'a anyway, nisome nisiposoma bado nitajitegemea. Onde taiyo obwate kento gionsi gocha goteba ng'a yaya kora eke na eke gose fulani gento gete nkiarenge. Omwana oyo omomura odropire korwa ase eschool ochire chipigipigi ime, osireire ase chi sugar mummies. You know we used to talk about the girls and sugar daddies, the girls and sponsors. Yes, the girls and sponsors are there but also we have the boys. and sugar mummies, the boys and sponsorees, abwo bare ororo. So omwana oria orwa esukuru, kwanyora ng'a omong'ina oria omobundisire ebesa mpaka tarochi any meaning ya okoirana esukuru any book. So we togateba ng'a yaya, inche ng'ina esina, that is how Onsembe was created. Because Young Women Democrats iga egokwana about women more, but Onsembe talks about omosacha na omokungu, that is both genders. So omwana omomura okonyora bwebire lakini I thank God because we have some two organizations that I've seen talking about the boy child na I think tokaenda gokwana tokaenderera togokwana the boy child will also know that we love him na tunamuenzi cause nonye chisukuru ekero twagachire gokwana na abana chisukuru nabo togokwana na abana bonsi but kegoika chisa chinsa chia chisawadi kwanyora tokochi sanitary towels omwana oria omomura ere noo arakorete ki? Agoaka chinkobi. Bono kweboria omwana oyo omomura noo aratabegete nonye boxer, omwana oyo omomura noo aregene eyanga enchafu ase eng'encho tabwate gasabuni, togasoa korigereria ng'a yaya there are some things abana aba bagoshare, egento ng'ina esabuni, etissue, amafuta aria amake, nogora nonye na arimisi gose ogore aria ng'ombe gose ogore aria ande amafuta naro aya akoba blue, night rose, ogore akamorondo karia iga, kwamoa akamo agasabuni ekebande na etissue eyemo, it is less than a hundred shillings. Nomonyaroka nere kwamoa epad, maybe kwamoa na esabuni, you're good to go. Because we looked at the girl child more on hygiene kit yaye, tokeba the boy child. But when we saw that it was worth it, na abana bamura bachakire gotwara agazawadi kabo, I can see some of them are seeing a meaning of being in school and also working towards a brighter future. Yes. Igo abamura bagokonyeka bare nkwamachire nkwamagento kero mwachi gokwana igoro ah, ye chisuga mami buna chikare koirera abana abamura na nkobasari bakarake nonya na amasomo abo omwana orengere naye aya suga mami nere aria egento ekero nkero chinabwete nkeri. Ah, abanto abange bakobaroka ng'a the remote boys, yaani shamba boys, aka remote boy, aka toy boy, sugar mummies mbaro naende abange sana. And our boys are at the highest risk because we usually don't look at the woman as the culprit. We don't look at the woman as a spoiler. We look at a woman as a safe hand. Tweba ng'a these safe hands are still parents, these safe hands are still human beings. Safe hands echi omokungu ogotwara relationship na omwana because I've seen it happen, okonyora omokungu are are 50, omwana are omwana o form two, form three, that is where mostly that is 15 to 17, 18. So omwana oyo iga, omong'ina oria omanya koimoka omoa chibesa, omokorera shopping, omogorera esimu, ekero amogoreire esimu intwe buna parents omanyete ntore koboria ng'a esimu yaruete, omoisia oyo agocha kabwate chiribu koboko, otamanye koboria ng'a ng'ai ebesa eye yaruete. Omoisia oyo agofunga Monday gose Tuesday, aike nka Friday, omoibori abegete naria aruete esukuru. That is another one ng'a omoibori always ask ndi abana bagofunga, na nowadays at least kuna vile wanapiga wanatuma message unajua mtoto alitoka shule lini na atarudi shuleni lini so you expect your kid when and at what time so kwanyora ng'a abaibori abange togokire ng'a ah ndero togocha naende omwana bakoakera esimo ng'a mummy twatigarete esukuru torakore aka homework arenge iga assignment gete because ntobwati textbooks echi nka so mimi ntakuja Friday ama Saturday. Omoiborete ng'a okay soma bono tata omwana one, kwakire omwalimu oria esimu omoborie ng'a omwalimu aba nabo bagotigara because ng'o ogochi koroseria endagera. Lakini aye na obokwende bwago bwa obopange ng'a omwana one iga agosoma mono, kwamanya kombia ng'a omwana oria na esukuru akare. So sugar mummies are there and they are really spoiling our sons. I'm telling you for free, onyore egento abana mbaro bare affected na abana bare teenage, young adults, na abang'ina abagotu and young adult ya abasubati na abagaka abagotu. Koreng'ana nainwe obotuki moranyore mwakorire nki koirera aba aba abasubati aba bono bairaneire abana abake gose bakare korigia abana abake be chisukuru? Abana abake boka nabarabwo mbari gosori, nabarabwo mbari gosori mba mbaresika goikera ng'a nabake bare, number one egento gekorenta ebinto ebi bionsi in poverty. Obotaka. Obotaka nkochangia boranene keri abana bagochi goetera because if my son sees that I cannot provide enough pocket money, abande bagocha na 10,000 abande bacha na 5,000 ere nkomoa mia tatu. Agende anyore omonto okare komoprovidera chiribu ibere, that boy will automatically be swayed gochia. So number one omwana oyo iga abwenerete go understand ng'a inkorwa, omoibori ikaransie omwana oyo omotebie ng'a tari ng'a ngokorina, nintabwati. Naki ekero ntagete osome, tobasa kogenda korigereria omwana oria aria, like when a girl is going to to university, a boy is going to the university, iga abwenerete gokwanerwa ng'a rora ng'ai kwarwa. Tobasa goika aria onyore omwana oo abaibori baye bamobekerete etv and all that, omwana obwate gose ne sugar mummy gose ne sugar daddy omobekire kera egento, naye otake komenya obogima boria oria amenyete. Menya obogima bwao kiwango keria tokonyara, toyanyare kogosupport. So in this process ya ogokwana na omwana oria, you instill some manners gochia asare, you instill some self control gochia ase omwana oria, again you instill respect, omonto agwesika bweka, kwamotebia ng'a omo omogaka oyo otagete gochia gotara nere gose omong'ina oyo otagete gochia gotara nere, nabo anga mabu omino, gose nabo am otorochi ondeng'anire, karaikire emiaka sixty iga otandeng'aneti, gaikire fifty iga andeng'anete egento geke akorete, God maybe blessed her more than me but I know through you I'll be blessed so I'm taking you to school so as aye omonyene ng'ina omwana one otakobia ogoseseni gocha asende naye otakonyimokia ase efamiri eye naye eflag bearer you are the torch bearer so aye ng'ina etoch bearer abana bamino are going to learn through you so please don't go and do something kegocha goko hurt gose geche go hurt abana bamino at the end of the day so abana bande ngo pick bare abange the majority ekero mogoikaransa mogakwanerana Nkoika bare ekero atagete gokora gose na egento gete ekebe oirane otebe ng'a ng'ai bono aria naruete, omwana oria bwairanera okore ebinto biaye. So ok ase ebinto biaito ebinge poverty inachangia mahali pakubwa, number two the peer pressure, fulani anavaa suti kuja class, anavaa sub shooters, na yeye alisema mama mwabo ne ching'eni akooni, ng'aki ng'aki aya ng'aki. Gose tobwati sugar mummy how do you survive? Basoa kogosekerera like wewe hujachanuka, mbona unatoka shule mpaka okanga bono okwoyigwa na eprado okwoyigwa buna tokoyigwa togokarerwa ka out me like in Kisii tobwate Maya na Camelback. So these things peer pressure inachangia. How do you give your ears, what does your ears feed? Nki gegochakeria okomera gocha asore gekorokwa ng'a nki amato akoragera. Amato aria endagera eria akoragera na biria okorora can also influence you. Then number three, egento kegokora abana aba bakora ebinto ebi iga, ne etokoroka ng'a exploration, ataete go explore, what does this have? Can I also give it a trial, fulani did it, kwani alikufa? So ekero omwana oria aikire ng'a fulani did it agokufa, gose what does it have? Nabo iga ekero okorora omwana etoy ya egari, gose aganto karia gakabure ng'a can I help you? Karia kagatwarire amache, omwana okomanya korigena ng'a tiga ang'ake, manye ng'a nki eke kegokwana kere maiga, it's explo this kid is exploring, natagete komanya ng'a nki kere ime aria. So ogotaka komanya koria, gokomentani peer pressure, gokomentani obotaka bore nka, the boys end up having sugar mummies, na in these sugar mummies hands, most of them end up losing their life, sometimes they end up kabisa omwana ako end up are mixed up, o end up in drugs, because omwana o form three kwamogoreire eJD, omwana oria natagete abe high high, amanye korengereria because kare is in his normal mind, omwana oria nabo akorora ng'a oyo omama, lakini ekero anywete, nabo akorora ng'a oyo ne egirlfriend, nabo akorora oyo ombaby. Bono kwanyora ng'a with that influence, osoire into drugs, na those drugs nchiri gochi komoba ibaga asome either in high school or in the university ache koba omonto in future. Mbuya mono momwanche moriri rionyoni ninkore ocha goteba na nkwanere ase na ase mbuya mono ase etopic engiya gaki omwana omomura nere konyora ochandekire nere tiga arigererigwe ekiagera totakineti omwana omomura nere esike igo ntobwati gesaku gochia ase amasiko aria gose mbuya mono oiri rionyoni mbuya mono mwanche moriri ekero oenderete gotobwatia ekero toenderete gokwana amang'ana ama ama amang'ana igoro ekero totagete korigereria igoro ya omwana omomura amatuko amange twakwanire amang'ana ya omwana omoiseke ee nonya nere tararwa tararwa ase endobi lakini rende naro ororo naende tochia komokwana gochia ase amatuko are bosio. Morning Brighton mbuya mono ase omogeni ase amaigerio amaya oinkemi sobi motange korwa chinsemo chiri chia Nyangongo. Nicholas Mokaya nere nimoroche agoteba mbuya mono ase etopic engiya. Omwana omomura bwebirwe. Gaki inki abana baratigere esukuru bachie gosoa ase chipigipigi mbare korakora bamaye gosuka gochia bosio. Oyio Nicholas nere okobori ribori rire igo na chipigipigi echi tochiochikwana na nachio nchibwate obobe bwaye ng'aki omonto atakeire arakore esukuru amaye gosoa ase chipigipigi. Jacqueline Mokaya agoteba ng'a mbuya mono nkwane listeners mbuya ase etopic ye rituko ria rero gaki omwana omonyaroka Na omwana omomura tiga arendwe. Mwana tatakeiri gotigw gopagurigwa gose gotigwa isiko. Mwana nomwana. Mbuya mono Jacqueline ase ase emessage yao ase mambi ya bono. Mbuya mono mwanche morigende gotoma sms yao goetera ase enamba eyere ase escreen ya igoro abwo. Tonyore ase ensemo y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital goika ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki to tweet at Ndizi TV News. Eh bono ase nase togenderete gokwana igoro y'omwana omomura twatebire nobotaka ngochangia buna borobwerera Aa emechando yabo. Ekero tokare koa omwana omonyaroke sanitary sanitary bad bad rende sanitary towel na omwana omomura natakeire koegwa eboxer, omo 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 MCA bwe eward ya Ibeno Steve Arika nantebie buna naenana chiboxer gochia ase abana baria barochia gokora amatemo ba eight ase eward yaye engima. Ekero namobuna eboxer, nkabuga ne chibibi abagorerete kumbe. Yeah, there is that mic igoro kwe boxer. Igoro kia boxer. Akacha kogenda yaya ne eyanga eye eyanga eye ende ya amasikani enke. Eh, agantebia nere na abana goika bare bachandeke okonyora momura tari comfortable nonya na ekerasi ime atabwati. Bono ekero togokwanera ebirasi ebi bi binsi omanyete nonya ase secondary nkonyora omwana orwete na enyomba entaka. That is true. Obwate obokong'u obo. Ng'aki emeroberi eye erabekwe nonya na eserekari, rende korora naki egokonya omwana omonyaroka na omwana omomura tigakora. I don't know ase eng'encho eserekari, timanyeti ase eserekari nkorora ng'a omwana omomura nere ngotaka nabwate amahitaji. Usually togoassume ng'a omwana omomura is just okay, but in the real sense omwana omomura nkoumia are. If you go to a family, neba entaka ng'a yabeire, okonyora ng'a omwana omoiseke, aba aba abake nabo bagoakerwa ekeraka, lakini. Ekero aikire class seven, eight, yaani bagotema by all means, onyore ekero aka kegotoka, rirorio ekemo. Lakini omwana omomura nabo okonyora abwate ekenyasa, kebwate patches, naende chipatches chiria chioka chiagotire, and the boy is that is what he has to go to school with. So sometimes etogotenda go go timanyeti gose togotenda korengereria ng'a omwana omomura nere self esteem yaye is not something to care about, I don't know. But the Government iga ebwenerete gochaka naintwe aba tore abaibori, we are the first government ase abana aba iga, we are the first people who are supposed to provide. Ng'ina okogorera omwana omoiseke chipants, kwagora chipants six package dozen omwana agojoinia are form one, kwagora chibook top ama brush, kwamogorera chi abande nkobeka bare chibiker abande chikamisi. Ekero okogora chianga okogora chianga chia omwana omoiseke ogokora shopping ya omwana of omwana. Also remember the boy child nataete chiboxers, nataete chipants, chipanti chiaye, gokomoa chipanti ibere, ogosibia koria gwoka ngos nkoera chire. So ekero okomogorera, mogorere chipanti at least six, omogorere chivest six. Baas, goikera iga abwo, omwana omenye nabo agoika nonye form three kabwate ebinto biaye, naende ebinyonyore mbibiri. Lakini intwe bono, omwana omomura, evesti iga akoyerera viusasa, gose arore riria omwalimu abegete eshati endabu ng'a eh mwalimu fulani alikuwa anakaa smart na hiyo vest yake. Ere igo omotigete, etishati eria yaye ya okorema, nere akobeka korwa ime. Yarorekana korwa igoro iga, naende igoro iga iga imechanika, yachakire koniaroka yatandokire. So. Omwana oria ng'a intwe togo assume ng'a t-shirt eye kabegete igo mbuya are, he also feels like I need to look neat, I also need to look good. So abaibori togochakera igaa, kogokora shopping ya omwana ogo omoiseke amafuta, gorera omomura oria amaguta. Tegotiga omwana ogo, funza mtoto wako kujipaka mafuta asiparare. Kare bagateba ng'a omosacha eyake amafuta ere nomo inche ng'eyake amafuta, inche ai inche nomokungu, no. Eyaka amaguta. I want to, to, to say there's a time we were heading for a tulikuwa tunaenda mission mahali and then imagine you are carjacked kero okoba carjacked timaeti ng'aki abanto baria okonyora bagocha ba- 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 barengereria igoro ya abasacha I don't know gwatebiwa bono rusia chianga omanye okonyora orabogete korwa omotwe mpaka ekiara gia okogoro bundisa omwana oria koyaka amafuta korwa omotwe mpaka amagoro abe neat at all times ng'ina omwana omomura mobundise ng'a eyanga yago ya ime iga ebwenerete koba neat same with the girl child we we've been talking about hygiene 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 the boy child trichomoniasis nkoriera omomura nkoriera omoiseke eh candidiasis nkoriera omomura nkoriera omoiseke so why do we talk about the girl sana togotiga omwana omomura omwana omomura. Kwanza ekero atwarire any infection, iga ekoba very speedy because nabwate enchera akorespond to these infections very fast. So ekero abwate chiboxers chinyinge, hygiene yaye, by the time agocha koirera boxer number one, that is day seven. Eria ende yakamokire, so inakauka vizuri, lakini ekero chire ibere, embwe buna bono gusii, okwoma kweyanga gokoba ogokong'u, naende chiria kwamogorerete, nchiria chia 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 either chia eduka chiria chia chindito, gose kwanyora nchiria chia enylon, etaometi buya, nere ego affect. So abaibori, intwe togotang'ana. Number two, toche ase chicounty governments chiaito, aba MCA, aba MCA baito, kera omonto. Iga abwenerete korigia agakiti kaye k'abana baye abamura. Inche na omo MCA omosacha, I must have a program to do with the boy child. I must make sure ng'a abana abamura bakoruga iga bakoenda chischool, am part and parcel of their life. Ata kama nitampatia sabuni ya kuoga eyemo, I'll still impact that life. Ogoteba ng'a inche natomire esabuni chi chi emete ebox, lakini ase eng'encho timbwati, botorane na ebox eywo abana aba ne chiday scholar, kera omonto anyore esabuni ase ebo omote oyomo baba batato. You've helped that kid a bunch. Na omwana oria nagokina ngocha koinyora ng'a igo nesibeti courtesy ya Brighton. So kera omo MCA nabwenerete gotwara egento gekoma ekiti kiaye gekomata ng'a eke neki omwana omomura. Then lastly, the national government ime ochi gocha ime. So ntobwate well wishers like the supermarkets, if you walk to a supermarket otebie omoindi ng'a gose omonto obwate esupermarket ngochi inde gotwara eprogram ya omwana omomura on ABCD, ebinto namisiri maybe ne chiboxer, gose namisiri chivest, gose namisiri gento gete, gose ne eslippers, gaki nkonye. Huwa wanapeana. Batapeana. Wanapeana. Mbuya mono mwanche more igo nogwete na togende togokwana igoro y'omwana omomura ekero twamache korora nabwebirwe. Lakini ase nache totebi buna yaya amatuko abwango iga arakana na omomura omwana oyio nere oinyu koinyoirwe naintwe buna ndesire toake toramoinyora torore na omwana oo nere emeroberi getakeire kobekerwa ende ekonye gochia ase amatuko are bosio nonye ekero akoenda esukuru oenda karemete karemete goikaransa nonye na ase eke ekerasi ime Tagotwara obosooku. Buna rituko ria mambia mwemusie ntwamotwara ase Steve Arika, atotebie na rituko riankio aria ase ensemo eria ya Ibeno, aria nkabi nakabwate omoyega bw'ogokwanera abana abamura, kwanera ng'aki abana aba bagochia gokonyeka gochia ase amatuko are bosio. Ase nase ekero togendererete kogenda gotoma chiSMS chiaino, nindoche iga iga Thomas Saboka, agoteanwa are ime Ey'omoroberi tomosomi, tomosomi ateanwe are ime y'omoroberi, gaki omwana omomura nere konyora ochandekire tiga arigererigwe, nere akonywe gochia ase amatuko are bosio. Echui y'ababasi no are ime y'omoroberio, agoteana bwakire buya abana baminto mbuya mono ase omoroberio. Ee, Brand Chanti, ee, mbuya mono nkwanerie esinansi amang'ana ayio namaya, abana bonsi tiga barendwe ekiagera emeroberio y'eserekari nebwate Isaka bw'osinde nere noare ime y'omoroberio. Sandra Nyamoita agoteana gaki omoibori tiga ateki full responsibility y'abana baye ekero aiborete namaete abana baye baiborete aiborete. James Man Man Mokaya nere agoteana mbuya mono ase omoroberio ekero kwe ekero inki gekogera ekero omwana omomura akoiborwa ebiririato bikoba ebinge Lakini ekero agochia gokinigwa, onyora bwebirwe. Agateba ekero riria omwana akare koiborwa, amomura ebiriato ekio ebikoba ebinge gusii. Mbuya mono mwanche more rigenderera gotobwatia ase omoroberi obo nigo. Ase nase ekero tokorigereria ase gwatagete national government, lakini ekero omowoman rep agochorwa ase chicounty totebe chi 47, ekomanya koreka buna ere nigo agochia koigerera omwana omonyaroka nomo nomosubati bweba amang'ana yomomura na omosacha. Affirmative action eye nere etakeire koba ensemo gose etakeire koba eya abasubati boka gose abana abanyaroke koreng'ana na ebirengererio biabo ase Nyasae. Affirmative iga ekoba, iga ekoba ng'a omonto iga abwenerete go there is a woman ogofit ribaga riria abasubati ase ase ecounty. That is enamba ya abasubati echikoba enyinge in the assembly. But this is a county member of parliament she's a county not a constituency meaning omonto oyo iga abwenerete korigereria abanto baye bonsi but intwe tweri ng'a omowomen rep iga abwenerete goshughulikera only issues chia omokungu no, omowomen rep iga abwenerete korigereria the young generation that is a youth arigererie omosubati arigererie the marginalized arigererie the elderly Amanya korigereria chicommunity nchire okonyora ase ecounty batari banto bange like in Kisii ntobwate abanobi those are the people omowomen rep abwenerete korigereria. Number two, Kwanyora ng'a intwe twabekire like ni kama etwayebegete yaani ekaba ng'a omowomen rep, ebinto bikabwate korigereria na omokungu na omwana omoiseke. Igo okorire, no. Omosubati omowomen rep iga abwenerete gotwara ekiti, nere gekorigereria the boy child. Ng'ina abana abaiseke bakogenda bachie kwarokigwa bachie kwarokigwa obongo, igo nkoboroka igo ase eng'encho it's part and parcel of the it's an alternative rite of passage. Ekero ogochia koeresa omwana oria omosubati, because abagaka baria bakabaeresire abamura, na abang'ina baria bakaeresire abasubati are no longer there. So when we are planning like we are going to have a project, abana abaiseke nkoirwa barasegete for a week, gose for 2 weeks. Same the boy child need to be taken somewhere. The parents can even pay for circumcision money, but batware program omwana oria akofundishwa chingekero ne chimbu chi'omogusii. Omwana oria omomura nere afundishwe ng'aki agochi koba ise monto, ng'aki agochi koba omosacha bwa omonto, ng'aki agochi koba omomura ase efamiri. Omanyete kuna tofauti ya omwana omomura omoisia na omwana omomura oarokire obeire omosacha, ng'aki agochi go behave ekero aikire nka, what are the terminologies abwenerete gotumeka gochia even gochia ase abaibori, where is the boy supposed to goika ase enyomba because when I grew up I knew my brother could not go beyond sitting room so Oarokire okanigwa ng'a omopaka nore aa. Lakini bono iga, they will even come and sit in your bedroom, they will sit on your bed, ase eng'encho onde taiyo okobatebia ng'a omwana omomura ekero kwarokire, mwanyoko bono gochia aria gochia moino, ngotwara ore amasikani gochia ororo. Gochia aria togotiga because of ABCD. So omwana oria nere afundishwe, ekero baria bako graduate, korwa the alternative rites of passage naba nkograduate bare with a certificate now being given for them. Bagoprovidiwa ase bakorara na kera egento na amafundisho, abaibori baakane like baakane chibesa chia chia circumcision nore kere eribu baakane eribu eribu, lakini omwana omanyete ng'a amenyete from rituko riria agenda goka rituko agokora 2 weeks. Abaibori bachiche it's like a celebration, we have it. all of us because bono iga Brighton ekero gwakinete ogoterera abana esimbore nkwarengo does it exist anymore? Nowadays etokwarokia abana twabeka nyagitari, ekero kwabeka nyagitari rituko agosoka omwana ochicha tanoreti kare abare bagasokire erieta ndire tokore nyokeu, nyokeu iga agachire anorete onye omobari amwameteti gose abarirete burure because of that. Bagaikaransire within a certain given rere, onye nogwesibi ba- ba- batosera karibu ng'a abanto mbarabaetire, amasikani gete natakeire abang'ina karwa para, omwana oria okorora omosubati kwarwa oro kwebisa ake, omwana oria osoka, bono iga, igo okwarokia omwana, nomore nere nyomba, noare kiore nere ocha goteba ng'a mummy, you know I wanted some tea, even this tea is hot. My dear mother, my dear brother what you are doing is totally aye egento ogokora intwe na okomorosia tu because egento keria twankoroka okwaroka nkobwate chingekero, nkobwate amafundisho aywo bono iga ataiyo. So when I look at what was there and what is there now now, igo tokorora ng'a egap nere oo ase omwana omomura. Ebwenerete korigererigwa naende ebe fixed as early as possible. So omo ng'ina bono iga ngosaba omogwenere pa Donya, Toto na Jerusa Momanyi ng'a nabasoroire eholiday eye ne entambe. If you can even manage to have a program for a boy child, Chimaete chiprogram buna Donya nimaete chiprogram chiaye nchigendererete chia abana abaiseke but also think about the boy child who is now committing suicide because atamaete ng'a ning'o abwenerete kominyokera, who is now committing suicide because atamaete ng'a nki abwenerete gokwana naende nki atabwenereti gokwana, ng'ai mbwenerete go express myself, who will I talk to and at the end of the day if I have a problem where do I report? Mbuya kabisa narora omo deputy county commissioner Wilson erinde ria Wilberforce Kilonzo Nachake omoroberi kororana nabasacha rende ng'aki ekero twarorana nkweng'enta bande. Bono tochia korenda na ogotabeka abana aba buya korwa inse omwana omomura. Naki ekoirera aria ekero nonya ekero anyomire omosubati Yeah, because bono ta nkiabwate agoteba ng'a otherwise I'm better off gone than being here. Tena ekero omwana agotebirie igo it is very very painful. Ekero omwana agoikera ogoteba ng'a bono nki mbakonyete, tiga ngende motimoke. Ase eng'encho korwa oboroso bwaye ntwa we didn't regard this kid as somebody ore very important in the family. Igo twarigetwe omwana oyio buna omwana omomura atajitetea, tari bonsi. Na abana aba iga na abana. Sagero gatete ng'a omwana na omwana, treat the same the boy child and the girl child the same way buna omwana oyomo. Ekero bakinire bagoika gose emiaka nane, kwamanya gosoa go define their roles. Fulani you are supposed to do this, fulani you are supposed to do that, but in case of anything, you can find maybe your sister is sick, you can also wash utensils, you can cook, then you start now teaching them on how to cook. Bonsi. Mwa mwane usually bagoteba ng'a obokima bwo bwa omwana omomura obo ogwansa kobua omwana omoiseke. Bono I don't know how they do it, but ekero emanyire ko ko kwebundisa korosia endagera, omwana oria omoiseke nabo okonyora gochire gose na esukuru, gwatigara na omomura oyo. Omokoba nchara, naye korwarete kore borere, omwana oria nabo akomenya roles nchire chikoba shared, nchire chire roles seriously, this is supposed to be for this, this is supposed to be for this. So ekero bachakire go define, Then baikire 10 years, now abana baria 10, 12, 13, 14 bairwe through a program now yokobaigora obongo ng'a as a man this is how I'm supposed to live, as a man this is how I'm supposed to react on some one, two, three, as a man timbwenereti koimokia koboko gwaka omonto ng'a ase eng'encho angosera gose igo mbwenerete gotwara edialogue, how do I initiate this dialogue? So as a man nimbwenerete gochaka now ko protect my sister, nimbwenerete gochaka go protect my family as a man. Bono okorusia obongo boria korwa obwana kwamoreta ng'a now you're growing up as a man. So as omwana oyo ekero agokina nonye ekero abwate omochando gose omosubati omogoseire, tari koimokia more amokenyane, amotindeke natware chimomura oria atindegete omosubati. Yes. Mbuya mono ase nase igo twenderete koerera iga tokoirana natorente tokwenda totogende ase studio studio ende ya kabere Edaika eyemo yoka tomanye koirana gocha Joshua, ekero togochi kobuna chisukuru nchio chikoba chi'abamura, lakini tori korora chigotarerwa buna echi'abanyaroka chigotarerwa. Ababunge mbatakeire gotarera chisukuru echi, nonya na omoguvana natakeire koratarera esukuru y'abamura aratebe ng'a yaya rero, nkoenda ande gose nkandire omosocho oino ey'abamura gose esukuru gete Nyambari Boys, gose Kisii School, ntonya korora gento ekio bakorera. Tochi koiraneria totebe ng'a mbatakeire gotarera. Boigo tochie koriina abanto mbare bakorora obosooku ekero okwana nonya nomwana omomura eyanga nonya ne boxer. Totebe obosooku mbotakeire koba nki tokobokora. Tiga tokwane Joshua ake igo, tomanye koirana ase entunda ende ya gatato tokore omoroberi oyo ase mambia bono iga. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine. Buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hair dressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Kobwatekana noboonia bwaito bw'egeka egetambe ase ensemo y'ebinto bi'ogotumeka esitima nigo yaenekigwe buna nigo okobinyora ime y'eduka eyemo ya Light Tower ase rigori ria nse na ase oboamo. Nigo tobwate chitaya buna coloured lead light, ebirobu bia fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntobwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets, na insulator switches, ne chisocket chie ching'encho chionsi. Boigo ntobwate chi ceiling fitting, chi cable ao ao, meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngosupply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii ne chinsemo chietanaine. Nabo gototarera ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari. Gose otoakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere eyemo, inye mara kabere, enoti isano nemo, enoti isano nemo, gose enoti isano na ibere, inye enoti isano nemo isano na isato, isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Mbuya mono bono omwanchi omoria onde Steve ekero ndete gotobwatia ase mambia yabo niga nara goteba morning Mimi ni shabiki mgeni kutoka Mosojo St Mary's eaote ako ndani mbuya mono ase amaigerio akorokwa na Alex Ogamba Nyakundi mbuya mono risabiki rito rigeni bono soa imaa Thomas Komoja kera kere maambia gotonyora gochaka chinsa ikomi na ibere goika chinsa isato chia kera rituko gochaka rituko ria Jumatatu goika rituko ria Ijumaa Alex mbuya mono Bono asoa nebikoroto ime ya district nere ogwansu bw'omogusii. Enerio igo agoteeba noare ime y'omoroberio ase mambia ya abo niga Jackson Makori agoteeba nere noare ime y'omoro Joshua Nyakundi anasema Kondani omoroberio oyo nomuya omwana omomura konyora osarekire bono gaki mosone naende momorosie oyo agoteeba omwana omomura konyora osarekire tiga asonwe naende arosiwe kabisa. Jacqueline Nyamoita anasema Kondani and Stephen omoroberio omuya Ase mambia bono twenderete gwesemia na korora naki togokonya omwana omomura gochia ase amatuko are bosio. Nara nere ore buna Grace Nyanchera ateana gaki abagumanire tiga bainyore omwana omomura ebudget nere ebekwe ekiagera abana abo bonsi nabwo abaibori babo nabwo babakerete chikura. Oyio nere nabo agoteana Grace abagumanire babeke Ekiti kiokonya omwana omomura. Riria ntwaborani, riria twagenda ase omotumo buna chisukuru nchiria chi'abamura, ekento tori korora chigotarerwa mono nabarai, nonya ba gesiasa totebe, abachumbe, aba MCA, aba woman rep, nachio chitakeire gotarerwa buna esukuru y'abana aba aba esukuru y'abana abanyaroka. Nonya nonya ne chikanisa ntori korora na gose nkobeka chire mokaso ase abana abamura. Number one, as an MP. Mosong'i na Gusii bono let me talk about Kisii because Gusii engima ntobwati mo MP mokungu except the county women babwo bare bare babere abwo nakwaneire. But the MPs aba abasacha barabwo abanyene omonto oria ogoteba ng'a this is my personal advisor, what does this person advises you? Ngwasomete one of the schools in Gusii, a primary or a secondary. or a high school or a university have you ever thought of going back to your primary school and even say akanyomba aka kara omanyete nacha konyora ng'a abanto abange tobwate amang'ana amange ekero gwakinete gwakinderete bosongo ogasoma nyambera okagenda seino nyambera ere kitutu chache south okairana gochia seino okaboria chikura chia oboembi okanyora bobasi gose bomachoge naye okwebire ng'a nyambera nchabegete oboroso ase obogima bwao you need to go back to nyambera and tell nyambera ng'a nki motagete mbakorere ebesa mbwate nenke but nteng'e keria kere urgent. Omanyete nkora nkoraseka ndente ng'a omoto okoenda twateba ng'a esukuru eye egwenta kwaigwa ebus. Mokomoa ebus, abana bare esukuru iga aria bonsi pi bakoria only one meal, ebwenerete koba rirorio bono onyore one meal tiga ebe one meal eisaine, naragera agende marogoba anywe amache because endagera ya marogoba is not a big deal as compared na endagera ya mambia na lunch, onyore ng'a noenanete kende kia maana. Irana back to that school, aria ase oboroso bwao bwabegetwe, then that secondary school do the same. Nabo oranyore na ebasi otagete koba ase obongo bwao, lakini barabwo egento batagete, obatagete chidesk, gose batagete chilockers, na echoo. So you've helped them korwa ase amarwaire aria agotoka ase echoo eria bagoshanga abange abange. I went to a school where I could not even manage gose echoo ya abalimu, echoo ya abalimu abasubati was unbearable. Akabao na akabao, yaani ogoika ororo kama ulikuwa na haja yabutoka kwairana yaba redialed call kwachia konya go answer that call later. This is a school ebwate ebus erikire ng'a donated by MP so and so, are you mad? Lakini choo teiyo. Lakini choo teiyo. Then Abasacha aba iga bakorokwa chiMP ba Gusii because they are men. Mbabwate ase okorigereria abange mbakinete ase amagima arenge amakong'u. Not all of them grew up ase obogima bore obuya bwe bwe plate. The majority grew up ase obogima boria bwarenge bwa ogo struggle. The parents struggles gokoikia ase gwagoikire rero. Aye ki kwanyorire ng'ete inyora aria ase kwarenge. Inyora ng'a omwana nare omomura obegete eyanga ebwate ekeraka ogotara kenya nyuma. Gose riria baigorerwe lunch iga, iga akominyoka ng'ina risasi aike gotang'ana abaiseke bamborigereria korwa maega ng'ina eyanga yaye ebochogete. Gose arwe maega pi ebidi achie konyorwa ase eng'encho tagete bana baria bakore ki? Gose atang'ane abakere estori karigereretie. ase mokorua. Ing'ete amang'ana aye narora ki? Yes, I go to schools. Ogoichana okonene. I go to schools and Yaani egobidi omwana oyo atang'ane kominyoka riko. agotang'ana aminyoke pi so as mbamorora. Igo nakogoteba rende omwana oyo nonye orenge ekerasi oganyete chinsa echi narenge Psychologically Narenge this tortured. boy is tortured. I go to schools the last let me just use the, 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 in fact the recent example where I thought our MPs need to think and rethink and I remember I spoke ngate ngate umu mu assistant chief ng'a igo ntagete ochorigie omo MP achiche esukuru ng'ina eye arigererie nki abana abamura bagwetera I went to school in Nyataro ekero naika Nyataro omwana agotebia ng'a madam Inche nonya ne boxer nkobeka, iga ere ekenari kia igoro aa, otherwise I'm not wearing a boxer. Ekenari keria nkobeka so ase ning'e ekumba ase ebelt, omonto arore ekenari nkero, timbwati boxer. Madam, otwakorete amatemu, tore minto abana batato, lakini togakora babere the same year. I passed more than my sister. But because ere are omoiseke, akarangererigwa esukuru gete, let me not mention the school because mzazi atajua yeye ndio naongelea. But akarangerigwa esukuru, nkarangerigwa Mbita Boys. Ekero narangerigwa Mbita Boys, inche ngatebiwa bera igaa. Eanka rende. Eanka, aye na omosacha nabo akoenda esukuru naende kwairana, omwana oria omoiseke agakorerwa shopping ya kera egento, akairwa esukuru. That is not enough, nkachicha a day school and this day school omonyaroke eria ekagorerwa ebata, ekagorerwa gento gete ekagorerwa gento gete, inche nkairwa daraja, nkarora oyo gotokia mia ngapi? As a boy child. How do you think I feel? Omwana oria omanya goteba ng'a I thought the only solace I could get could come from enyasore. So I take enyasore very early in the morning and late in the evening. Ago justify egento agokora because of a parent otamorigerereti. Kwanyora omwana obegete erong'i yaikire emerondo igoro aa, erong'i eria ebwate ekeraka gia blue, kende kia green, naende gesonire na okoboko. Bono omwana ore form three ore form four, what do you think this boy goes through? Moiseke ki nataka komokwana amote ng'a gaki ngonkonya kwarenge na ekaramu, moiseke ki gose momura ki oratenene na omwana oyo iga amote ng'a ntagete kogokonya. So let our MPs go to schools, let them enjoin in our programs because in our programs ngokwana tore na abana abamura ngokwana tore na abana abaiseke, let them enjoin themselves onye otakonyara gochaka Esdras am there. Ndigie ntai ng'a yaya, nintagete tokore eke na eke, gose nintagete gochaka omoradi iga na iga. Maybe if you'll pay consultation fee, nchikoba nyinge, but I'll help you on how you can engage the boy child, because these are the future husbands. Omanyete nonye na ebuku ere very clear. Egeneration omonto okoimokia na omosacha. Omosacha nere egeneration. Gusii ekero okorigereria abana baiboirwe abana abaiseke usually ogoteba ng'a gesaku ngekoreti ki? Nkeiya. Because egeneration ye efamiri omonto okoyemokia na omomura. So omwana oyo omomura ekero akure gose omwana oyo omomura ekero achire bono yaani obogima bwaye nabo bonga it's shattered already. Ng'o ogochi koba omogambi o mambia when you exit the stage who are you going to leave to take care of your, your space eh ng'o ogocha koba iga iga a interview our daughters because inche naye we exiting na ekero togo exit ng'o togotiga igaa you, you look at omweshimiwa ng'ina Jimmy Nuru Angwenyi as per now Let me not even use Jimmy, Jimmy still in power. Let's use the, the Sagini family. If that Sagini family could have empowered their sons and daughters, they could have been today a living Sagini family, ebwate legacy, nina mwonyonke ebwate legacy. You know, when you exit, you need to have a plan. Ng'ogochicha after me. So the boys that are in school, The young men that are in universities are supposed to be spoken to. We need to even have a program. Thanks to this guy anaitwa Bifon Magare. In 2016, 2015, we did a program na Bifon and Dr. Bichang. Anaitwa Bichang Okibo. Huko kwao mashinani, esiku nera aliko Nyakongo. Nyakongo, we did a program with the youths, but we insisted on the boy child. Nki gekogera tokobakani mbanyu mbarwu, nki gekogera tokobakani mbanyu nyasore, mbe engage with abang'ina mbe engage with with earlier relationships and having sex and all that because we want to see a generation growing. And through that, that that year abana ba enrolleti form four abamura were more than baria ba enrolleti abaiseke. Why? We took that space and went to them. Mokabakonya. Yes. Iga obwate nabarai mbatakeire eba batare chisukuru na korora emechando abana bagwetera. Egento kwansa kere nkeri na omwana agotigwa abande ba ba omwana omomura otigwa omoe omenyore kogenda. Rende abana tiga babe mbaward bonsi ase efamiri. Naende ninche nkorangeria rimo esnasi torakwanera ababunge mbake ntware omorai bwense nateba na nabo barairanerigwe CDF. Tochi tokwane na CDF eye yakonyire chisukuru nchire yakonyire nonye na amagacho. Torigererie buna priorities nche chitakeire abanto barigererie, mbarigererie ebasi batige echoo gose ekebara etakeire korosigwa ase esukuru. Gose barigererie ebirasi abana mbabwatire ebright, tochi torarigererie ebinto ebi buna priority Nki? etakeire korigererwa ase esukuru ekero ababunge aba bagocha koegwa NHIF. Nigo ba yaani ekero bakoegwa ebesa eye ya ya CDF. CDF. Ntoche torigererie, eyio ninche nkorangeria rituko erimo torarigererie. Ekero rituko torakwanere igoro y'omwana oyo omomura, omwanchi more mbuya mono, ekero nderete gotoma chisms chiao gocha ase estudio, inche Nyabicha Caro nkobaakera mbuya mono ase ogokwanera amang'ana ayio. Gaki omwana omomura tiga aegwe ribaga risaine buna omwana omonyaroka. Mbuya mono ekero oenderete koba amo naintwe. Mbuya mono ase baria Fini korwa chinsemo chia Nyakoe agoteba noare ime y'omoroberio. Agoteana mbuya mono ase show ya bono mam Dickson Nyachuaya anasema show iko poa nimefurahia sana salimia madam mwambie amang'ana aya namaya natakeire korwa obosemi obo gochia ase abarai baito ane baria bagoika baombia amang'ana aa yamasomo ase omwana omomura ase nataka torakwane na Ntwarana ase amang'ana y'obwanchani, omomura ase omomura, ngwakwana egento eke kiabeire. Inki gekoira eng'ana eye ebe, naende nabo toranyiombie na teiyo, narebe ekidonda ase. Gose omwana omomura emo-affect mono gochia ase amatuko are bosio. Nki gekoirerente eke kiaba, naende nkai gekoba gekoba kaa gekoba ase esukuru, naende ngaki torakore omochando oyo. This thing happens in schools, at home and even in the normal society like ekero tore ase ekenyoro ebinto nebigo open nebinge but do we follow up? Inche ng'ina omoibori nabo nkoenda ojirani antebie ng'a egento nkere omwana ogo akora nkiarenge kiya. Hee endamwamu obwate bakinire bono ngeki gete no last time natebete ng'a abanto bamaete abana bao gokobuga ne chichirani bae ogoto listen to them then if you don't know how to approach your kids please don't approach them because nabo okoba approach ne chinungu osarie and I want to warn parents bana ba bono iga noimokie enungu ndugu ekero bamuire they will do nothing sometimes it takes a dialogue initiate that dialogue ikaransa nse kara karabasutwa nonye ndimo tenge kai Brighton kai congratulations I saw you with a girlfriend omwami okore mummy are you mad You saw me with a girlfriend, I think you were sleeping. Okwarota inche timbwati girlfriend, but in case gokonyora buna oyo nakonde, in case gokonyora omuya ondetere, igo automatically namanyire ng'a monto otakoreti ki? Lakini ase kwarenge eh, naigwa nkwarenge na mosike onyarebe, kwamoitire, toramanya exactly nki barenge gokwana, gose nki kiagera omorigi, gose nki kiagera oria origia oyo. So sometime, nonye na ekero kwaigure ng'a omwana oyo nabwate relationship, egento obwenerete gotang'ana komotebia ng'a. Sit down let's talk. Yes it's okay but this thing you're doing is the right thing but at the wrong time with the wrong person. Ngaki nchiraika. Make this boy understand ng'a teri bobe gotwara girlfriend. No. A girlfriend is the best thing gotwara but when Chingaki chigoika. And with who? Chingaki echi chigoika, motebie ng'a bono oywo kwabereire bono 18 ore, kwabwatire egetambulisho, bono na kwabire omosacha kwabire omokungu. But ntaete nkoguide, ng'ina ogochi gokora ki? Gosoa into this relationship. Ng'ina omoibori let your kids more so the son, because the girls omanyete bagocha ah mummy imagine fulani fulani amenikatia, what do you think? The girls wanakuanga free, the boys bagotema gwe. Gwekirera. Na with that patriarchal mind that we were, the boys were, were, Africa babete brought up with, abange obagoteba ng'a ekero ogoshare chinga buna bono bogoshare bono igo nabo okwe ngoyo okwerusia chianga. Ekero okogenda ochie goteba ng'a girlfriend inche ako heartbreak, nabo enge gokwerusia chianga. Ekero okogenda ochie goshare ng'a moka oo goitire, nabo ngokwerusia chianga. No my brother, you need to talk it out. Ekero ogokwana gochia isiko ngokonya kere. Ekero bare in school, who do they talk to? And I, I even requested last time ng'a abalimu chi principals chia church school na head teachers mbabwanete gotwara omoroberi o counseling not with the school teachers but with somebody okorwa isiko. Mokobeka onyorane every Thursday 2 hours gose 1 hour nero ya counseling. Abana baria babwate special cases ba counseligwa. Abana baria can easily talk to me with confidence ng'a their teachers will never know what they told me and they know by the time ngocha koirana ohealiri. The more nkomokwanera, the more ako heal, the more akoirana back to track. But omwana agoaka esabu ng'a ndatebie madam gose ng'ende ntebie mwalimu nyarebe gakoenda staff room achie goteba ng'ina mbwate gonorrhea, achie goteba ng'ina nkoba defiled, achie goteba ng'ina mama na tata bakorwana. Omwana oria omanyete omochando abwate, efamiri yabo omanyete ise iga agoaka ng'ina sana, gakomobuta ng'a ase omwana oria karigereretie, omwana oria egento keria kegosoka because Intwe mwanyabanto, obvious ukiongea kuna mahali itatoka. Intwe tokoyerika ng'ina ereport, twa recommendation ng'a omwana oyo iga nabwate psychological torture. Omwana abwenerete gotwara counselling maybe two, three, four sessions. Omwana oyo iga abwenerete koba handled in this and this ways. Omwana oyo iga nabwenerete koba ng'a every time tatigara kare bweka because the suicidal thoughts chigochi gokora ki? Echigochi koirana. So twarwa Even a recommendation ng'a nki abwenerete koria, endagera eria onyore otwarire chi ulcers, omwana oyo iga abe please momokonye for now, tari ndagera gete na ndagera gete. Omwana oyo iga anyore even frequent meals, na chiba chinke lakini momoe aganto gete akoria, omwana oyo iga ancherwe atware aganto eriogo rire iga na iga na iga, omwana oyo iga ancherwe aende arore omonyagitari, at the end of the day omwana oria otwara a healing ere engusu. So it is supposed to be happening in school. and at home. Ng'aki agokwanerwa korwa nka ng'aki akoba handled, ng'aki agokonywa na korwa esukuru boigo, na ecommunity. Ekero mwarorire omwana ochakire go- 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 gosoka chinchera chi chibwenerete as a community, rigia inga abanto mbare okonyora in the community, abana basigete naturally, rigia omonto oria onyore orenge gose omo omo among the first few baria bachete university, let this man talk to the the boy, amotebie ng'a inche yeah you know, you see my mum, estory ya mama ominto nkoyeigwa ore, she used to gosiberia abanto chiyanga, she used to gokora chikonda, she used to go do this, togasoma, aye mama omino nabwate chibesa, yantebia ng'a eywo otagete ngokonye eh, abanto baria twasomire ase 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 ecommunity ya abasacha, irana back home during the holidays like this one, baria more abalimu, go back home, do a project, teba ng'a gaki. Ntobwati abanto mbara don't even say you are the one doing it. Abasongo mbaro batoete program gete na nkabatebia mbakoyeira ase gete mpaka eche seito. Bono ekanisa eria ere ang'e onyore na esidi onyore ncatholic, beka abana amo aria, let the kids be tutored there under your watch. Abana baria ekero bakoba tutored, obagoteba ng'a naetete amatemu courtesy ya Brighton. Onaetete maths konya nangire maths lakini ekero Brighton yachete na abanto baria baye, bagankonya siku hizi ngoaka maths negosori. I developed a, a positive attitude towards life. That is how we can help our boys. Yes. Nasi amenya agoteba noare ime y'omoroberi ogokire mono, na ase Nancy anere ekero gwateba buna chienchio nchiro gose ebiombe mbire biarosigwe bigochia koigerera omwana omomura. Mbuya mono Nancy. Leonida Omari anasema ako ndani y'omoroberio amepongeza kipindi. Christine Dina naye agoteena mbuya mono chinsemo chiria chia karantini agoteena noare ime y'omoroberio ogokiigwa nomoroberio agoteena nkwanere ase Nancy gaki omosubati oyio nabwate obosemi bore igoro mono. Mbuya mono. Gladys Brighton omonto naro ogontebia ng'a akorokwa ng'a Tabitha Wangari, that is a Kikuyu but she is watching, agoteba ng'a nimekuona ninawashika kweli kweli, ambia huyo kijana asante kwa maswali mzuri so sio tari ng'a bagusii boka bagototegerera, togotegererwa naende mboro in fact omonto naro ore Busia ogontebia ng'a am streaming live naende tari mogusii, nomogere. Agontebia ng'a ile kidogo kidogo naongea Kiswahili na Kizungu ninashika so Asante sana. asante sana kwa ku watch. Kwa kuwatch. Yes. Eh, kende kere tochia chidakika isano nemo tokore esinansi ase omoroberio oyo ebinto biro biaito biachire eh, Bella Kwamboka nere agontebia mbuya mono ase omoroberio Oh, Dominic Maisiba anasema poa sana kwa omo- omoroberio bw'rituko riaro mbuya mono Eh, Kemunto Sylvia, naye mbuya mono nimbaroche ase baria mwanyare mwabongesire omorobe na gotebana noo more ime y'omorero. Ntwatake gokwana ring'ana ri'omoerio, ndiri na chibox echi abana amaete abanto mbache bakoma bakorora obosooku sana. Nonya Stephen natebire ekero are koenana chiboxer chiria abanto bare goteba ng'a oa abana chiboxer nki ekogokora nki ekogokora. Egento eke, ekero abanto bachakire nonye na eproject eye, abanto mbare. Ebi ebani abanto gete bagokoroma korwa aria bateba naye egento eke ogokora tari ngiya, echibox nki okoera abana chibox, ng'aki etakeire koba oroche. I usually say this, hakuna kizuri kisichopata upinzani. Anything you do, do it as you. Ekero twachagete kwana chisanitary towels na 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 pants, twagatebiwa ng'a nki moba ebinto ebi bia ebi nebinto bia nsoni. My brother, My sister, kento nkeiyo kere gia nsoni, epant neyanga ya omwana, bono tokoba advice rende bache banekerere omogaso igoro eh, kare twagatebire ng'a ruta ribati igoro gesona, siku hizi ibati erindi iyo eh, kwanyora ng'a siku hizi togoteba ng'a bwata na epegi, omogaso oyake directly, kare bagasibiri, baenda bakuneka mpaka na etauro, yaira siku tatu gokamoka gose inne, lakini akunegete na etauro, yatwara ebichuni biria. Nkamenya kobori Yarwete oborwaire. yarwete oborwaire nkamenya kobori iga for how long are we going to be quiet for how long are we going to just assume ng'a abana aba mbabwenerete gokwanerwa ngateba ng'a the first person obwenerete gokwanera omwana ogo about a pant about a boxer ng'ina egosibigwa ng'ina ebwenerete kwanekererwa naye ng'ina omoibori. Bono ekero togochaka ng'a ng'a twachakire kwana na eprogram obo na obosoku. My brother Stephen Arika, thank you so much for what you're doing. Because when you are giving, uh, I, I managed gokonyora chibicha gete ibere isato chiago, and I sent it somewhere. Ngateba, yes, the boy child, twachakire korora abanto baria bakorengereria about the boy child. Twachakire korora abana bamura baria bako tokoba supported gokonya abana bamura. So what you are doing is a noble exercise, it's very very noble, and I hope ng'a mambia Nitakuja mambia ngokorigia inche personally ng'iche nkwane na abana baria because nimanyete eimpact egocreatigwa ekero ogokwana na abana bamura. Togoteba ng'a ekero ogosomia omwana omoseke igo ogosomia. Eworld. Lakini ekero ogosomia omwana omomura igo ogosomia chigeneration. So because igo okobwata egeneration entang'ani eywo ere ere, chiamanya koenda inye gochia moino, inye nachio roche kogwaka gochia moino igo ng'a egeneration eywo itaendelea. Whatever you do today manya ng'a mambia ngo duplicate bare. It is very easy go duplicate egento ekero kwareke gokorwa gocha asore, naye ogekore gochia ase omwana onde. Obosemi bwabo bw'omoerio ase rituko riria mborobio bw'esina ase gatoka chidaeka ibere tukore omoerio. Ntaete goteba ng'a Mbuya twakora twarenta the issue of the MPs and the male MCAs. Let's have a kitty, I'm here and I'm ready to support you, I'll give you all my support, ebe obongo ebe time and the best resource I can give you obesina nobongo bwane na time yane. I'll support you with that and make sure that twaikereire abana bamura in all your locations ase motagete, aria ase oratake gotwara eproject I'll be there to support you. We will be there to support you as CSOs of Kisii County, I can talk to my colleagues and I know abange watasema this is a noble exercise, let's go with it. Number two, ngo urge omo aba women rep buna nateba, tafadhali rengereria gotwara project Egochia gokuna omwana omomura because let's not only empower the girl child and forget who the boy child is. Number three ntagete gosaba abaibori baria mokonia amaremo mwagora chipigipigi ni laana unaletea kwa mtoto wako. Omwana oria okogorera epigipigi tabwati nonye getambulisho. Mambia mambia ende omwana oria obunekire obeire ekerema oirana koba omosigo ase efamiri. Mambia mambia ende omwana oria okure gwatigara bila mwana momura. So the best thing is motigaike emiaka eria Moikaranse inse, moborie ng'a tata, eyunivasiti torete ogende eyunivasiti, etiti ngokoira, igo ngokoira iga igaa GIT, etiti yaye ngokoira nkore nkosi ki otagete gochia, omwana oria agende akore ekosi akore, onyore driving akore, atware amasakara aya konya go drive, adrive kimakini kamaete mpara are. Nario oranyare gosave omwana oria ogo, nere omwana oria eagache korwa ase egasi eria agokora. So kogora pikipiki is not a problem, but oyo okogorera epikipiki ning'o? Otaramogorera, motige aike emiaka eria egwenerete, moikaranse inse ng'ina efamiri, mokwanerane, omwana oria amanye ng'a bono korwa iga iga, is going to be a breadwinner maybe of the family, na through that bike, lazima akonye abana bamwabo bakorwa magega. Yes. Mbuya mono mwanche more ekero kwaira ribaga riao gotobwatia ekero twarenge na. Esnas Nyaramba korwa Young Women Democrats. Yes. Mbuya mono nere nere orenge omogeni oito bwe rituko ria rero twagambire amange igoro yogokinia omwana nonya nomonyaroka nonya nomomura tari ntori onde tari gobagua omwana obagwe omwana igo gwasaririe. Igo tiga tosire Omwana baito bakine, bache koba, bache koira amabaga aito ekiagera intwe konya gosuka tore gochia bosio. Mbuya mono mwanche omorire, ekero koira ribaga ria bwene korigereria omoroberi bw'ensakia gocha kera rituko ria Jumatatu goika Ijumaa, ekero tokoba na Sarah Nyarangi Ontita, ekero eproducer yaito ekoba Joshua Outa, na inche buna botambe eriane, Brighton Makori, nkogosabera obe noboriri obuya ime ya Ndisi TV nere obwansu bw'omogusii. Mbuya mono.